Eyðfinn Magnussen, lektari í lívfrøði á Náttúruvísindadeildini á Fróðskaparsetrinum, hevur síðan 2012 gjørt kanningar um føroysku haruna. Hann hevur millum annað gjørt skrásetingar av, hvussu nógvar harur árliga verða skotnar, um litbroytingar hjá haruni gjøgnum tíðina, nær hon skiftir lit frá summar- til vetrarlit. Í framtíðini eru eisini ætlanir at kanna, hvat haran etur, eins og at seta sendarar á nakrar livandi harur fyri at kanna, hvussu haran flytur seg. Samanlagt eru her gjørd átta styttri filmsklipp um haruna og haruveiðu í Føroyum. Ein spurningur, sum eg ofta fái frá harumonnum, er, hvussu leingi livir ein føroysk hara? Hetta er ein spurningur, sum kann vera eitt sindur ringur at svara uppá. Men man kann byrja við spurninginum, hvussu ásetir man livialdurin hjá haru? Og eitt tal, sum vit ofta fáa at vita, er miðal livialdur, ella enntá eisini ofta hægsti livialdur. Men hesi tølini siga í veruleikanum øgiliga lítið um, hvussu leingi ein nýlagdur hariungi kann vænta sær at liva. Hjá harum og øðrum dýrum, sum fáa nógvar ungar, tá er deyðiligheitin rættiliga stór fyrsta part av lívinum og minkar so líðandi. Tá ið tú so ert komin gjøgnum ta fyrstu tíðina, jamen, so er størri møguleiki fyri at yvirliva. Vit vita jú, at føroyska haran fær nógvar ungar. Hon leggur tríggjar ferðir um árið, ein tveir, tríggjar ungar hvørja ferð. Og dýr, sum hava nógvar ungar, jamen, tá er livitíðin ikki serliga leingi. Til dømis, nú hava vit ikki nakrar kanningar í Føroyum av hesum her, men kanningar í Svøríki vísa, at í miðal er tað bara 20% av teimum nýlagdu haruungunum, sum eru á lívi árið eftir. Tá deyðiligheitin er stór fyrrapart av lívinum, so ávirkar hetta sjálvandi eisini miðal livialdur, og miðal livialdurin tá verður rættiliga stuttur. Kanningar av harum í Japan vísa, at miðalaldurin á harunum harbeint var bara 0,8 ár. Og hetta stuðlar upp undir kanningar, sum eru gjørdar í Skotlandi, sum vístu, at tá teir skutu harur í Skotlandi, so var tað bara 23% av harunum, sum teir skutu, sum vóru eldri enn 16 mánaðar. Og sjálvt um vit ikki hava nøkur tøl í Føroyum, jamen, so giti eg mær til, at viðurskiftini við føroyskan haru munnu vera nakað líknandi. Sjálvt um vit ikki hava nøkur tøl fyri, hvussu leingi ein føroysk hara livir, so kunnu vit gera nakrar smáar útrokningar við at brúka vanligt vit og skil. Sum sagt, har er dýr, sum fáa nógvar ungar, har er livitíðin ikki serliga lang. Sæð yvir eitt longri tíðarskeið, 5, 10 ár, so er harustovnurin nøkulunda konstantur. Tá vit tosa um nøring hjá dýrum, so er tað honurnar, sum vit eru interesseraðir í, tí tað er bara tær, sum fáa, tað er tær, sum føra ættina víðari. Haran leggur sjey ungar um árið. Um tað er bara ein av hesum her ungunum, sum yvirlivir og yvirtekur plássið hjá mammuni, jamen, so fer stovnurin óbroyttur til næsta ættarlið. Um tað eru tveir av honungunum, sum yvirliva, jamen, so til næsta ættarlið, ja, so fordoblast stovnurin. Og er tað minni enn ein ungi, sum yvirlivir, so minkar stovnurin. Vit kunnu taka eitt lítið roknistykki. Siga vit, at haran fær sjey ungar um árið, helvtin av teimum eru honur, tað vil siga tríggir og ein hálvur. Og so siga vit, at um vit dividera tað trý og eitt hálvt upp í eitt ár, ella 12 mánaðar, so kunnu vit koma fram til, at miðal livialdurin hjá einari haru er bara ein tríggjar, fýra mánaðar. Eg nevndi, at vit hava ikki nakrar beinleiðis kanningar av, hvussu leingi ein hara livir, men nú havi eg gjørt eitt roknistykki, sum vísir, hvat vit kunnu vænta av livitíðini. Fyri nøkrum árum síðani, so arbeiddi eg við gráspurvum, og sjálvt um gráspurvur er ein fuglur, jamen, so hevur hann fleiri felags eyðkenni við harum. Tann føroyski gráspurvurin leggur tríggjar ferðir um árið, eini tveir til fimm ungar eru í hvørjari urt. Hjá haruni er tað tveir til tríggjar, so vit kunnu gott samanbera tað. Og í miðal fær hvør bøva hjá gráspurvum 6,3 ungar. Siga vit, helvtin eru honur, so er tað 3,15, og dividera vit tað við 12, so fáa vit, at sambært hesum roknistykkinum, at miðal livitíðin hjá einum føroyskum gráspurva liggur um 4 mánaðar. Fyri nøkrum árum síðani gjørdu vit kanningar av føroyska gráspurvanum. Jens Kjell Jensen í Nólsoy hevur í fleiri ár ringmerkt gráspurvar, beint áðrenn teir verða flogdir, har hann koyrir ein ring um beinið á teimum, og so ber tað til at fylgja gráspurvanum gjøgnum alt lívið. Og tá so gráspurvarnir doyggja, jamen, so kann man rokna seg fram til, hvussu leingi teir hava livað. Og tær kanningarnar vístu, at longu aftan á fýra mánaðar vóru helvtin av teimum ringmerktu gráspurvunum deyðir, og longu aftan á ein mánað, tá vóru 25% deyðir. Og tá 15 mánaðir vóru gingnir, so vóru tað 75% av teimum, vóru deyðir. Men hóast hesa stuttu livitíðina, so vístu tølini, at miðallivitíðin hjá gráspurvum var 16 mánaðir. Og tann elsti gráspurvin, sum vit vita um, gjørdist 10 ár. Tí skal man vera eitt sindur varin við, tá vit tosa um livitíð, við at brúka miðallivitíð ella hægstu livitíð. Tí tað er allarfægstu av ungunum, sum nakrantíð uppliva at liva miðallivitíð, og uppaftur færri, sum nakrantíð koma til ta maksimalu livitíðina.